Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша шу догӀу, Гуьмсе. Массо марша догӀу шо. ТӀаккха тахана Дала мукъалахь дарс ду вай Шархь Сунна лил имам Музани, имам Музаничун жайна тӀера. Дала мукъалахь вай кхаьчча 18-гӀа дакъан чу кхаьчча хуьлу-кх вай кху чохь. 18-гӀа дакъан чохь дуьйцуш ду: «الصلاة وراء الأئمة والجهاد معهم», аьлла. Ламаз дар имамашна тӀехь, ай бусалба нехан паччахьаша хьалха цхьана хенахь ламаз дан а хууш болу, имамаш гӀитта а хууш болу нах гӀиттуш хилла бусалба нехан паччахьаша. Цундела царна тӀехь ламаз дан мегаш хилар шариӀатехь, нагахь санна уьш динех бевлла бацахь, тӀаккха и гойтуш дуьйцуш ву-кх имам Музани. Ламаз дан мегаш хилар имаман тӀехь, бусалба нехан паччахьна, цуьнца дон Делан новкъахь джихӀад дан а мегар гойтуш ду-кх имам Музаничо, имам ШафиӀи волуш волчу. ДоӀа дина дӀадолор ду вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, дарс ду вай тахана Ӏакъидат чуьра, имам Музани жайни чуьра. ТӀаккха имам Музаничо баха: «الصلاة وراء الأئمة», ламаз дар имамашна тӀехь. И хӀунда бохуш ду цо? Цу заман чохь баьржина мубтадиӀаш а хилла, кху заман чохь кхин а алсам баьржина уьш. ТӀаккха царна тӀехь ламаз дан мегаш хилар имамашна и гойтуш ву имам Музани. МубтадиӀаша царна тӀехь ламаз дан мегар дац бохуш хилла-кх. Хаварижаш хуьлийла уьш, тӀаккха кхиболу дуй хьуна, ахӀлу бидӀа болуш хуьлийла уьш, динах бевлла боцуш болу. ТӀаккха имам Музаничо гойтуш ду, динах ваьлла воцучунна тӀехьа а хӀоьттина, мубтадиӀ вара аьлла иза, я къинош летош вара аьлла иза имам, цуьнан тӀехьа ламаз деш Ӏийр вац аьлла бусалба саг. Ӏийр вац аьлла. «الصلاة وراء الأئمة». Нагахь санна кхин верг валахь, суннат лардеш волу, цуьнан тӀехь ламаз дар гӀолехь ду, цхьа шеко йоцуш. Оцу меттехь, масала, масийтта маьждиг ду, суннат долуш долу маьждиг ду, тӀаккха бидӀаташ лелош болу нах а бу. Суннат долчохь ламаз дар гӀолехь ду, цхьа шеко яц. Оцу юьртахь, оцу шахьар чохь. «الصلاة وراء الأئمة والجهاد معهم», Делан новкъахь цаьрца къахьегар, боху имам Музаничо. 18-гӀа дерг: «ولا نترك حضور الجمعة», вай дуьтур дац кхунна боху ламаз дар цу имамашна тӀехь дуьйхьа. Ай, حضور الجمعة, хьалха, рузбан хьалха волуш верг мила хилла, бусалба нехан паччахь волуш хилла. Бусалба нехан паччахь мила хуьлуш хилла, Ӏилма долуш волу саг хуьлуш хилла, шарӀ дойуш волу, дин дойуш волу паччахь и хуьлуш хилла бусалба нехан. «ولا نترك», цундела ламаз дуьтур дац حضور الجمعة, ай, рузбан дийнахь вахар цига и дуьтур дац-кх баха. «والصلاة مع البر هذه الأمة وفاجرها لازم». Иза хуьлийла Далла муьтӀахь волуш волу саг дуй хьуна, хӀокху умматехь волуш волу, я даккхий къинош летош волу саг, царна тӀехь ламаз дар лазим ду кхунна, тӀехь ду кхунна боху. «ما كان من البدعة بريئا». ТӀаккха «ما كان من البدعة» боху, бари бехк бан биллаш, кхузахь بريئا аьлла деана ду, кхечанхьа баррийян аьлла деана ду. Баррийян аьлла деана ду. بريئا, ай бидӀатах гена ву иза, стенан бидӀатах? «فإن ابتدع ضلالا فلا صلاة خلفه». То есть, бидӀат динах волуш долу бидӀатах цӀена валахь нагахь санна. Динах волуш долчу бидӀатах цӀена валахь. Амма динах волуш долу бидӀат далахь, цу хьалхаваьлла волу имамо деш, цунна тӀаьхьа хӀоьттина ламаз деш дац, хьан ламаз хир доцу дела, ай керстаналла деш волу имам валахь иза, цунна тӀехь ламаз дича ламаз хир дац, ала гӀерташ бу-кх вай имамаш хьалха дӀабахана болу. «فإن ابتدع ضلالا», нагахь санна цо юкъадаьккхина далахь цхьа тилавалар керла дуй хьуна, «فلا صلاة خلفه», шен тилаваларна юкъа адам кхойкхуш ву-кх иза, цунна тӀехь ламаз дийр дац кхунна боху. Инкарло деш бохург ду иза ша, инкарло деш. «والجهاد مع كل إمام عدل أو جائر». ТӀаккха Делан новкъахь къахьегар, джихӀад бохург ду, джихӀад ша вай элира, хьалха дуй хьуна, Ибн Къайимас аьлла, синца дара, шайтӀан дуьхьал дара, тӀаккха мунепикъ нахана дара, дуй хьуна дуьхьал, керста нахана дара, юха иштта пайхамаран хьадисангахь ду-кх, صلى الله عليه وسلم, джихӀад дара, маттаца а ду иза, ахчанца а ду, тураца а ду аьлла. Шорта дукха даьхкина Къуръан чохь, суннат чохь оцу хьокъехь лаьцна, доводаш ду, бухнаш. مع كل إمام عدل أو جائر. ХӀора имам хуьлийла иза, Ӏедале волуш волу, цуьнан тӀаьхьа дийр ду хьуна боху и рузба ламаз а, и жамаӀат ламаз а, ламаз дийр ду хьуна царна тӀаьхьа боху. И хуьлийла ду хьуна харцо лелош волу, деспот хуьлийла иза. Иштта, я ду нийсо лелош волу имам хуьлийла иза. Царна тӀаьхьа ламаз дийр ду хьуна. والحج а дийр ду хьуна. Кхузахь боху хӀинца хьалхара дерг. Кхузахь боху: وترك الصلاة خلف من ابتدع ضلالة مقيدة بإمكان أدائها مع غيره. Ламаз дитар боху ترك الصلاة. Ламаз дитар خلف, хьан тӀехь, бидӀат дина волчу стагана, من ابتدع ضلالة مقيدة, билгал долуш долу, цхьа билгалдаьлла долу бидӀат деш ву иза, بإمكان أدائها مع غيره, кхечун тӀехь дан йиш йолуш хьо валахьа, цуьнан тӀехь ма дойла ахь бидӀат деш волчу стагана тӀехь а ца деш, хӀокху маьждиг чохь бидӀат деш ву, масалан, имам, дехьа маьждиг чохь бидӀат деш воцуш волу имам ву. ТӀаккха цуьнан тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дийр ду ахь. Амма мусафир волуша, хьо новкъа вала везаш а волуша, иштта деш дац ахь и дечу хенахь. فإن صلاتها، أي فإن صلاها бехк белша, فإن صلاها معه مع إمكانها مع غيره صحت صلاته. Нагахь санна цо оцу имамаца бидӀат деш волу, хьалха цхьана хенахь паччахьаш хилла-кх, иштта бидӀаташ деш я зуламе болуш болу имамаш. Цуьнан ламаз цӀена хир ду хьуна боху, нагахь санна цо ламаз цуьнан тӀехь дахьа, гӀолехь дац иза, дика лоруш дац и цуьнан тӀехь дара, делахь дуьйхьа къобал хуьлуш дуй, Дала мукъалахь сатесна ду вай къобал хуьлу, цӀена хуьлуш дуй аьлча, цӀена хуьлуш ду, амма къобал хила я ца хилла аьлла, АллахӀ воцчунна цхьанний хууш дац иза. ТӀаккха, مع إمكانها مع غيره صحت صلاته, цӀена хуьлуш ду хьуна ламаз, عند أكثر أهل العلم, дукха болчу Ӏеламнахана гергахьа, Шайхул Исламс ма-аллара, رحمه الله: إذا ظهر من المصلي، أي إمام الصلاة, ламаза хьалхавоккхуш волу имам вуй, цуьнгара гучудаьлла цхьа бидӀат, я дуьйна даккхий къинош гучудаьлла цуьнгара. وأمكن الصلاة خلف من يعلم أنه مبتدع أو فاسق مع إمكان الصلاة خلف غيره. Аьтту боллушехьа, хьуна гучудаьлла ду-кх цуьнгахь даккхий къинош я бидӀаташ ду, гучудаьлла ду хьуна. ТӀаккха хьайн аьтту бу кхечун тӀехь ламаз дара, цу кхечун тӀехь ламаз дийр ду ахьа, кхин верг валахь дуй хьуна ламаз дан. Ай, цу маьждиг чохь воцуш, кхин маьждиг далахь бохург ду вай иза. Амма цу чохь кхин верг хӀотто аьтту балахь бусалбанех, кхин верг хӀоттийр ву цу чохь дуй. وأمكن الصلاة خلف من يعلم أنه مبتدع فاسق مع إمكان الصلاة خلف غيره. فأكثر أهل العلم يصححون, Ӏеламнах бах, цӀена ду боху цу ламаза, صلاة المأموم, тӀехь ламаз деш волчу стаге ламаз хуьлуш ду боху. ТӀаккха къобал хуьлу я ца хуьлу аьлла АллахӀ воцчунна цхьанний ца хаьа. Амма цӀена хуьлуш дуй, цӀена ду иза. Амма, боху, إذا لم يكن صلاة إلا خلف المبتدع والفاجر كالجمعة التي إمامها مبتدع فاجر وليس هناك جمعة أخرى، فهذه تصلى خلف المبتدع والفاجر عند عامة أهل السنة والجماعة. В общем, Ӏакъидат ахӀлу сунна вал джамаӀа ю боху Шайхул Исламса. Нагахь санна, амма إذا لم يكن صلاة إلا خلف المبتدع. МубтадиӀ бен вац-кх имам. Кхин верг вац-кх имам. ТӀаккха хӀун дан деза боху? Я даккхий къинош летуш берг ю, вац-кх имам. ТӀаккха хӀун дан деза? ЖумӀа дийр дуй цуьнан тӀехь? Дийр ду-кх жумӀа, жамаӀата дийр ду. ТӀаккха цӀена дуй иза, цӀена ду и ша, къобал хуьлу я ца хуьлу АллахӀ воцчунна цхьанний ца хаьа, амма ламаз ша цӀена ду эр вай. АхӀлу сунна вал джамаӀан гергахь. Нагахь санна цо и мубтадиӀ ву аьлла, суннат долчуьнга воьду-кх иза ламаз дан, суннат долуш долу маьждиг ду-кх, суннаташ дендеш долу маьждиг ду-кх. Цига вахча и хӀума дац. Амма мубтадиӀан тӀехь вообще ламаз дан йиш яц аьлла воьдуш вуй иза цига, вообще дан йиш яц аьлла. ТӀаккха и ша бидӀат чу вахана иза. И ша, и саг бидӀат чу вахана шуна. Амма мубтадиӀан тӀехь ламаз дан мегаш ду, амма кхузахь ахӀлу сунна верг ву, мубтадиӀ ву, кху агӀо. ХӀокху маьждиге гӀур ву хьо я хӀокху маьждиге гӀур ву хьо? АхӀлу сунна волчуьнга чу гӀур ву хьо, ахӀлу бидӀа волчуьнга ца воьдуш, хьайн ламазан цӀена меттиг ларъе, цӀена суннат верг цуьнан тӀехь хӀоттий, цуьнга ла а доха. وقد كان الصحابة رضوان الله عليهم يصلون خلف من يعلمون الفجور. Асхьабаш шайна хуушехь даккхий къинош хьалабовла болуш нехан, тӀаккха церан ламаз деш хилла. كما صلى عبد الله بن مسعود, ламаз дина-кх, масал гайтина-кх вайна, кхетам гайтина-кх цара шайн нийса болуш болу кхетам динехь. خلف الوليد بن عقبة بن أبي معيط бохуш волчун. Цунна тӀехь ламаз дина-кх хьуна цо. ХӀун деш вара иза? وقد كان يشرب الخمر, къаьркъа молуш хилла-кх иза. Молчарах хилла иза, цунна тӀехь ламаз дина хьуна цо. Даккхий къинош летош волчунна тӀехь ца деш, Ӏад Ӏар карахӀат ду цунна тӀехь дара, амма цунна тӀехь ламаз дан мегаш дуй, ламаз дан мегаш ду, сахьихь ду и ламаз ша. Кхетий вай? Амма, баракаллаху фикум, кхин верг валахьа, гӀолехь верг гӀоттийр ву, карахӀат ду хьуна цунна тӀехь ламаз дар ша. ТӀаккха وصلى مرة الصبح أربعا. Оцу, вай ма-аллара, Валид бин Ӏукъба бин Аби МуӀайтӀ бохучо Ӏуьйра ламаз диъ ракаӀат дира хьуна боху. Шен кест-кеста йоккхуш хилча тӀе дукха дуьйна Валид бохуш ву. وصلى مرة الصبح أربعا. وجلده عثمان بن عفان, цунна хӀун дина, тӀаккха гӀажмаш тухуьйтина хьуна цо малар бахьана долуш. وكان عبد الله بن عمر, вархӀ баха, Ӏумар бин Хаттабин кӀант Ӏабдулла Ӏелам стаг волуш ву. И хилла хьуна баха, и воцуш кхиболу асхьабаша, يصلون, ламаз деш, хьанна тӀехь, Хьаджжадж бин Юсуф Сакъафи бохуш волчунна тӀехь. وكان الصحابة والتابعون, асхьабаша а, табиӀаша а, асхьабашна тӀаьхьахӀиттина болу. Хьаджжаджа иза тиран хилла-кх иза. Делахь бусалба хьукматца хьукм деш хилла иза, ша тиран хилла иза. Нах бойуш, Ӏелам нах бойуш дуй хьуна. ТӀаккха цунна тӀехь ламаз дина-кх Ӏабдулла бин Ӏумарс а, кхиболу Ӏелам нах. Асхьабаш, табиӀинаш. Цара يصلون خلف ابن أبي عبيدة. Ибн Аби Ӏубайда бохуш волу, цунна тӀехь ламаз дина цара. وكان متهما. Иза вуьйцуш хилла хьуна, متهما, то есть цунна тӀехь дуьйцуш дерг хӀун хилла наха, بالإلحاد, мулхьид ву бохуш. Ай, безбожник олу-кх вай цунах. وداعيا إلى الضلالة, шен тиларе нах кхойкхуш ву аьлла. Иштта ву аьлла довод яц вайгахь, амма наха дуьйцуш ду, хаа ца хаьа кхунна, дийцар царний бен. ТӀаккха иштта илхьад ю цуьнгахь бохуша, шен тиларе нах кхойкхуш ву бохуша вуьйцуш хилла иза. ТӀаккха цунна тӀехь ламаз диний асхьабаш, табиӀинаш дина баха, МаджмуӀ аль-Фатава чохь далуш ду. ТӀаккха: ولا نترك الجهاد في سبيل الله. Иштта Делан новкъахь деш долу джихад мубтадиӀан тӀехьа, иштта фасикъан тӀехьа, царна тӀехь ламаз дийр ду, Ӏелам нах цо чубухкуш балахь, Ӏелам нах цо бойуш балахь, элира-кх вай. Амма пайхамарш бойуш уьш балахь, уьш керста нах бу. Пайхамарш бойуш балахь, уьш керста нах бу, цхьа а шеко йоцуш. Амма бусалба нехан цӀий хьанал деш валахь иза, Ӏелам нехан цӀий хьанал деш валахьа, тӀаккха иза керстанал ду ша. Амма мутааввил олу цунах, мутааввил мила ву? Неправильным толкованием нийса преподнести ца дича дуй хьуна, иштта дуй хьуна, цхьана заман чохь, Ахьмад бин Хьанбал заман чохьа, муха деш ца хилла нийса преподнести Ахьмад бин Хьанбалина имаман вай, бусалба нехан дуй хьуна. Цуьнан дуй хьуна гӀажмаш муха еттитина? Цо Къуръан кхоьллина дац боху, вукхара кхоьллина ду боху муӀтазилаш. Цунна гонаха хьийзаш болу церан, паччахье гонаха хьийзаш болчара талхийна галваьккхина хилла и саг ду. ТӀаккха вай хьахийра, вай жайни чохьа, جائر والحج аьлла. Джаир верг мила вай вийцина верг, ولا نترك الجهاد في سبيل الله, Делан новкъахь джихад дуьтур дац кху вай, Делан мостагӀашна дуьхьал деш долу. Керста нахана дуьхьал деш долу. Бусалбий, керстий аьлчахьа, и мубтадиӀ вуй, цуьнца цхьаьна дуй хьуна джихад до баха. Бусалбий, керстий аьлча, хьалха цхьана заман чохь дуй хьуна, цхьана заман чохь хӀора сезонехь эскар кечъеш хилла. Вуьшта хан еана тӀаьххьара бусалба нехан гӀуллакхаш тишдала доладелла. Шарахь цкъа мукъаний гӀазот дан дезаш хилла уьш. Ара бовлар ду иза. Шайн махкара ара а бевлла гӀазот бахар шарахь цкъа мукъаний дуй хьуна. Маца боьлхуш хилла уьш? Шайн чохь воккха тадина, шайн чохь шарӀ дӀа а хӀоттийна. Шен чохь шарӀ а ца хӀоттуш, нехан чохь шарӀ хӀоттадан хьал тада воьдуш ца хилла. Нехан махкаш даьлла воьдуш ца хилла, бусалба дине берза бахачу нах дуй хьуна, боьлхуш хилла гӀазот боьлхучу хенахь. Шен чохь шарӀ хӀоттийна, шен чохь шарӀ судаш дӀа а хӀиттийна, система правления, законодательной властин тӀера дуьйна дахьа дуй хьуна, судаш а шайга дуй хьуна, нисса а йой, тӀаьххьара дуй хьуна, арадаккха волу шайн чохь долуш долу хаза и дин. ТӀаккха дуй хьуна цунах олу джихад фи сабилиллахӀ олу. Ай фарду кифая ду иза, цунах иштта гӀазот олу. ГӀазва бохург ду, ша поход бохург ду. ТӀаккха иштта и поход деш хилла цара цу заман чохь. Сезонехь я дуй хьуна шара коьртехь цхьа оза. ТӀаккха мубтадиӀан тӀаьхьахӀоьттина дийр дуй аьлча, дийр ду баха. МубтадиӀан тӀаьхьахӀоьттина дийр ду. Фардул Ӏайн долчу хенахь, оборонительный долчу хенахь, хӀетте-ветте а ду-кх. ТӀаккха ю фард кифая ара болчу хенахь, шайн чохь дерг дика хӀума арадоккхуш бу-кх, шайн чуьра нисделла долу хӀума, гӀолехь долуш долу хӀума, цӀена долуш долу хӀума, шарӀ дуй хьуна, низам дуй хьуна, хаза долуш иза дуй хьуна, къинхетам боккха болуш цара шайна юккъехь беш болу, шарӀо вовшах къинхетаме хила ма боху, шарӀо Ӏедале хила ма боху, тӀаккха и хаза дерг шайн чохь дерг арадоккхуш бу уьш керста нехан махка ду. ШарӀе кхойкхуш бу цара хӀинца, и нах бусалба дине кхойкхуш бу уьш. Иштта арабовлуш хилла уьш. Царна тӀаьхьа хӀоьттина, мубтадиӀ волушшехь, мубтадиӀ волушшехь, я золим волушшехь, как Хьаджжадж бин Юсуф Сакъафи волуш волу. Цуьнан тӀаьхьа хӀоьттина, дийр ду, дийр ду боху. ТӀаккха къала ТӀахьавичо боху, Ӏакъидат чохь шен жайна, Ӏакъидату ТӀахьави бохуш долу жайна ду-кх имам ТӀахьавичун. والحج والجهاد ماضيان, хьаьж а, жихӀад а дуй хьуна, долуш ду кхуна боху къематде кхаччалц, مع أولي الأمر. أولي الأمر мила ву? И дер ву أولي الأمر, обладатели власти олу цунах, бусалба наха хьалхаваьккхина. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول бохуш долу аят дуй, وأولي الأمر منكم аьлла Дала далийна долу. МуьтӀахь хилалаш боху АллахӀа омар дина, АллахӀний, пайхамарний, АллахӀний, пайхамарний муьтӀахь волуш волчу паччахьна муьтӀахь хилалаш, АллахӀний, пайхамарний муьтӀахь долчун тӀехь. Амма АллахӀний, пайхамарний муьтӀахь доцуш долу хӀума ду-кх, цу тӀехь муьтӀахь хила бакъо яц. Ӏеса долчун тӀехь муьтӀахь хила бакъо яц. АллахӀна Ӏеса волуш, фарзаш дита дуьтуш долчу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хила бакъо яц. Хьалхаваьккхина волчу бусалба наха шарӀий паччахьна муьтӀахь хуьлуш ду, Ӏеса хӀуманна тӀехь хуьлуш дац. АллахӀний, пайхамарний муьтӀахь мел ву. ТӀаккха боху, برهم وفاجرهم боху. ТӀаккха Делан новкъахьа хьаьж деш ду, жихӀад деш ду баха, къематде кхаччалца хьалхаваьккхина волу паччахьий царний. Оцу паччахьо гайта дезаш ду хьалха а ваккхий, жихӀад муха до, хьаьж а муха до. إلى قيام الساعة, къематде кхаччалц. لا يبطلهما شيء ولا ينقضهما. Цхьаммо а дуьйна сацош дац кхунна и шиъ баха, къематде кхаччалц хьаьж а, жихӀад а сацош дац кхунна. Хьаьж а, жихӀад а бусалба наха дитар царний, тӀаккха бусалба наха шайна АллахӀа тӀедехкина долу фарзаш дона дитинчарах хуьлу иштта. قال الشارح ابن أبي العز, Ибн Абил Ӏизз бохуш шархь динчо баха кхин цуьнга. لأن الحج والجهاد فرضان, цо боху, ас бохуш дац иза. Шархь динчо, Ӏакъидат ТӀахьави. И ши фарз ду кхунна боху. يتعلقان بالسفر, новкъа валарца хоттаделла ду хьуна и баха. فلا بد من سائس يسوس الناس فيهما. فلا بد من سائس يسوس الناس فيهما. Сияса бохург ду, сияса бохург управление бохург ду. Политика, перевод ю цу дешан. Саисун, саис мила ву, управлять деш верг веза цигахь боху. Иза мила ву, паччахь ву-кх иза, шарӀи волуш волуш. Бусалбане. يسوس, уьш управлять бийр болуш, и эскара, и хьаьжцӀа тӀе боьлхуш берш, нах управлять бийр болуш, оцу хьолехь уьш новкъа бевлчу хенахь. ويقاوم العدو, мостагӀчунна дуьхьал летар болуш уьш. وهذا المعنى كما يحصل بالإمام البر يحصل بالإمام الفاجر. И ши фарз кхочуш дало хьуна баха, Далла муьтӀахь волуш волчу имамна, ай, Далла муьтӀахь волуш волу, Ӏедале волуш волу имамнаца а, иштта фажир волуш волу, даккхий къинош летош волу имамнаца а кхочуш далуш ду шуна иза баха. Иштта, بارك الله فيكم. Кхузахьа жайни тӀера тоэтар ду вай тахана, делахьа тӀейогӀуш йолу тема хир ю шун вайна, قصر الصلاة والاختيار بين الصيام والإفطار аьлла. Ламаз дацдара, иштта харжара ламазий, мархий, марха дастарий, марха лацарий хьокъехь лаьцна дуьйцуш новкъа ваьллачу хенахьа, иштта ламаз хьокъехь лаьцна. Жайни чуьра дуьйцур ду вай цхьа жимма шуна цу хьокъехь лаьцна, мелла. شرح كتاب السنة للبربهاري, имам Барбахари бохуш ву-кх ша дуй имама, имам шайх Раджихьичо шархь дина цуьнан. Муаллифо боху кхинца жайна яздинчо: والصلوات الخمس جائزة, пхи ламаз дан мегаш ду-кх хьуна боху, خلف من صليت خلفه. Ахь ламаз тӀехь деш волу имам вуй, цуьнан тӀехь ламаз дан мегаш ду хьуна боху, إلا أن يكون جهميا فإنه معطل. Жахмитан тӀехь ламаз дан мегаш дац хьуна боху. Секта ю и жахмитский, Ӏакъидат галъелла, жахмиташ олу царах. Цуьнан тӀехь ламаз дан мегаш дац хьуна боху. وإن صليت خلفه فعد صلاتك. Ахь жахмитан тӀехь ламаз дахь, хьайн ламаз юхадойла ахь боху цо. ТӀаккха: وإن كان إمامك يوم الجمعة جهميا. Рузбан дийнахь хьалхаваьлла волу имам жахмит валахь, Ӏакъидат жахмийя. Ай, АллахӀан цӀераш дуй хьуна, харцъеш дӀайогӀуш ву-кх иза. АллахӀ хезаш ву боху цара, хазар доцуш дуй хьуна, والعياذ بالله. Масалан, иштта АллахӀан цӀераш, сифаташкахь проблемаш ю жахмиташна. Къуръанна АллахӀан къамел дац боху цара. АллахӀан къамел дац, кхоьллина ду боху цара Къуръан. Иштта муӀтазилиташ бохуш ду. Нагахь сан хьалхаваьлларг и санна саг валахь, فعد صلاتك, хьайн ламаз юхадойла ахь боху. وإن كان إمامك يوم الجمعة, жумӀат дийнахь хьалхаваьлларг хьан жахмит валахь, وهو سلطان, и кхин а паччахь ву-кх хьуна боху. فصل خلفه, ламаз дойла ахь цуьнан тӀехь боху, وأعد صلاتك, ну ахь цуьнан тӀехь ламаз дахь, джахмит волуш, ай керстанал деш йолу идеологах ву-кх иза дуьхьал, джахмит ву-кх иза. ТӀаккха хьайн ламаз цуьнан тӀехь де, кхерам болу дела хьуна. Кхераман аьлла дӀадоьхкуш ду ахь. Цуьнга хьо вен ца вийтархьама, хьо чу ца валийтархьама, хьо хӀаллак ца вайтархьама, хьо етта ца еттархьама цаьрга дуьхьал. Юха хьайн ламаз юха дийр ду ахь боху. Юха дийр ду ахь ламаз. وإن كان إمامك من السلطان وغيره صاحب سنة. Хьан имам валахь, суннатах волуш волу. فصل خلفه, цуьнан тӀехь ламаз дойла ахь. Бусалбанех жамаӀат ма екъа боху, мубтадиӀ вара аьлла, цуьнан тӀехь ламаз ца деш. Кхетий вай? Нагахь санна цуьнан бидӀат динах волуш ду, бидӀат дацахь. ТӀаккха боху: فصل خلفه ولا تعد صلاتك, хьайн ламаз юха ма дойла ахь, боху Барбахаричо. قوله, цуьнан дош дара-кх боху шархь дечо. والصلوات الخمس جائزة خلف من صليت خلفه. Пхи ламаз дар мегаш ду-кх, ахь ламаз тӀехь дар. Оцу имаман элира кхо. خلف البر والفاجر. Далла муьтӀахь волчунна, Аллахьна Ӏеса волчунна, даккхий къинош летош волу. إلا أن يكون, боху, مبتدعا ببدعة مكفرة. Нагахь санна цо деш долу бидӀат динех керла делла долу хӀума дуй иза, дин дохуш вай юккъехь керла хӀуманаш ду. Вай динех доцуш, вай дин иттибаӀ еш долу дин ду. ТӀехь доруш, Къуръан чуьра, суннат чуьра деанчарна тӀехь доруш. Амма муӀамалаташ, нахах юкъаметтигаш лелош йолу меттехь доцуш, цигахь вывод йиш йолуш ду. Амма тӀехь ваза везаш Ӏибадат ду хьуна, Аллахьи къайлаха долу, гӀайбиятех долу масаилаш ду хьуна, ийманах хӀоттар ду. ТӀаккха общем боху ду вай шуьга иза. ТӀаккха боху: فالصلاة خلف الفاسق, цу меттига керстанал деш волчу имаман тӀехь ламаз дан йиш яц. Ламаз дахь, ламаз ца хуьлу. فالصلاة خلف الفاسق, фасикъ, доккхий къинош летош волу сагана тӀехь, иштта мубтадиӀан тӀехь, فيها تفصيل عند أهل العلم. Ӏеламнаха цигахь более подробно, более хьадестина дуьйцу-кх шуна Ӏеламнаха боху. فاختلف العلماء, Ӏеламнах хирг бевлла-кх ламаз дар хьокъехь лаьцна фасикъана, мубтадиӀан тӀехь, الذي لا يصل فسقه ولا بدعته, цуьнан фискъал, цуьнан даккхий къинош я цуьнан бидӀат керстанал чу ца доьдуш долчарах болу имамаш бу буьйцуш дац. Кхетий вай? Оцарна тӀехь ламаз дар хьокъехь лаьцна дуьйцу. قال العلماء, Ӏеламнаха аьлла хӀинца: إن كان إمام المسلمين فيصلى خلفه, бусалбанех имам валахь иза. Хьалаваьккхина бусалбанех имам, паччахь ву-кх иза, масалан. فيصلى خلفه والصلاة صحيحة, цуьнан тӀехь ламаз дийр ду хьуна бусалбанах боху. Цуьнан нагахь санна керстанал дацахь. أو كان لا يوجد في البلد إلا مسجد واحد وإمامه فاسق ومبتدع فتصلي خلفه. Нагахь санна оцу шахьар чохь, оцу юртахь, оцу гӀалахь дуьйна цхьа маьждиг бен дац-кх, и цхьа имам бен вац, и фасикъ ву, и мубтадиӀ ву, цуьнан тӀехь ламаз дийр ду хьуна боху. Амма и керстанал деш и валахь, вай элира-кх хьалха дӀадолучу хенахь, керстаналш далахь цуьнгахь, тӀаккха хӀун дийр ду? Ламаз юха дийр ду элира-кх вай дӀадолучу хенахь. Дан а дина, юха дийр ду ахь, кхерам болу дела хьуна дуьйна, ахь султанан тӀехь ламаз ца дахь. ومن لم يصل خلفه فهو مبتدع. Иштта бидӀатчикан я фасикъан тӀехь ламаз хьо деш вацахь, вообще, хьо ву бидӀатчик боху, хьо ву бидӀат деш дац. يعني إما أن تصلي خلفه, я тӀехь ламаз до ахь цуьнан, وإما أن تصلي في البيت, я чохь ламаз деш ву хьо, وإن صليت في البيت, хьайн чохь ламаз да ахь, мубтадиӀан тӀехь ламаз ца деш, бидӀат деш волчун тӀехь ламаз ца деш, хьайн чохь деш хьо валахь, فأنت المبتدع боху, хьо ву-кх мубтадиӀ боху. أما إذا وجد, гой шуна, баланс латтар дуьйна, ийман вопросашкахь бусалба саго баланс ца латтий, нийсо Ӏедал дуй, шарӀи долуш ду, и лар ца дой цо, ша бидӀатчик волу тӀаьххьара. أما الصلاة، وإذا وجد المسجد الآخر إمامه عدل, кхин маьждиг карийна цо, Ӏедале волуш имам ву цу чохь боху. وصليت خلف المبتدع والفاسق. Ламаз ди-кх ахь мубтадиӀ волчунна, фасикъ волчунна тӀехь ламаз. وإن كانت تحصل بذلك فتنة أو مفسدة. Масалан, ахь цуьнан тӀехь ламаз ца дахь, фитна хир ду-кх цунах, я бохам хир бу-кх цунах, мафсадат, бохам олу цунах кхин. فصل خلف المبتدع. Ламаз дойла ахь боху оцу бидӀатчикан тӀехь, бохам ца хилийтархьама, питана ца хилийтархьама, бусалбанех могӀанаш декъа ца далийтархьама, керстанахана дезаг ца далийтархьама, бусалбанах бекъа а белла шина тобанна, оцу керстанах тӀаккха цхьаберш кхаба а кхобуш, шайна тӀе берзабо, юха шайна тӀе берзанчул тӀаьхьа юха и керстанах чу а бохий, хӀара биснарш хӀаллакбо, хӀокхарах шайн лайш бо, хӀокхарах шайн луъург хьадо тӀаккха. Уьш хуьлуш дуй вайн, гуш а ду бусалба умматан юккъехь ду. فصل خلف المبتدع боху, бидӀат дечун тӀехь ламаз дойла ахь боху, درءا للمفسدة. Бохам ца хилийтархьама, бусалба нах бекъабелла бохам ца хилийтархьама. وإن كانت لا تحصل فتنة, фитна хуьлуш нагахь санна дацахь, бекъабелла бохам хуьлуш бацахь, мафсадат хуьлуш дацахь, فصل خلف السني, цу меттехь суннат лелош волчун тӀаьхьа гӀоьттина ламаз дойла ахь боху. И хӀара хьикмат дуй кхуза дуьйцуш долу, хӀара дуккха бусалба нах бу бохуш болу, бусалба вежарий бу бохуш болу, уьш кхеташ бац хӀокху Ӏеламнаха бохучух долу. ТӀаккха أما الصلاة خلف الفاسق ففيهما. Фасикъан тӀехь ламаз дар, цу хьокъехь лаьцна, قولان فيها، ففيها قولان боху. Фасикъ ламаз тӀехь ламаз дара, Ӏеламнех ши дош ду кхунна цу хьокъехь лаьцна. فقد قال بعض أهل العلم, цхьаболу Ӏеламнаха аьлла, ламаз لا تصح, мегар дац хьуна боху. Хуьлуш дац ца боху цара, мегар дац боху цара. وهو مذهب الإمام الشافعي, мазхӀаб ду хьуна боху, ахьнафи, хьанафийчийн мазхӀаб ду хьуна боху иза. Хьанна тӀехь ламаз? Фасикъан, бидӀат деш верг-м, хӀета-ветий ду хьуна, порицаем ма ду церан. وقال الآخرون, кхечара аьлла, хьанбали мазхӀаб болчара, تصح الصلاة خلف الفاسق, ламаз дан мегаш ду-кх фасикъ волчун тӀехь боху цара. والصواب, нийса дерг хӀун ду, أنها تصح, цӀена ду боху цара ламаз. Саваб, нийса дерг хӀун ду, цӀена ду боху ламаз. Массара а цара. Кхетий вай? لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه البخاري. Бухарис дийцина долу хьадисан тӀе а тевжина, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла долу: يصلون لكم, цара шуна ламаз до боху имамаш. أي أئمة المسلمين, бусалбанийн имамаш бу, цара шуна ламаз до. فإن أصابوا فلكم ولهم. Уьш ша нийса балахь, и нийса далахь, тӀаккха шуна а, царна а ду-кх шуна боху, пайде ду-кх иза. وإن أخطأوا, уьш галбовлахь, فلكم وعليهم. Шуна шайн ял ю шуна боху, уьш галбовлахь, царна шайн къа ду шуна боху. Кхетий вай? فإن أصابوا, уьш нийса балахь, царна, шуна дуй хьуна ял хуьлуш ду, амма шу дуй хьуна царна тӀаьхьахӀиттахь, некерстналлехь, ламазехь тӀаьхьахӀиттий шу царна боху. Цу меттиг хӀун хир ду? Царна шайн къа ду, амма шуна шайн ял ю шуна. وقد صلى الصحابة, асхьабаша дира элира-кх вай ламаз дуй хьуна Хьаджжадж бин Юсуф Сакъафичун тӀехь. И фасикъ вара, и золим вара, дуккха нах бойуш вара иза. فقد قتل الألوف, эзаршкахь нах байина цо. Бусалба наха болу нах бу шуна вай буьйцуш. وصلى خلف الوليد بن عقبة بن أبي معيط. Иштта Ӏабдулла бин МасӀуда ламаз дира элира-кх вай къаьркъа молуш волу Валидан, Валид бин Ӏукъба волуш бин Аби МуӀайтӀ. Къаьркъа молуш вара-кх иза. كان أمير الكوفة, амир вара-кх и Куфатехь боху. Цо цунна тӀехь ламаз дира, хӀунда Ӏабдулла бин МасӀуда? Питана ца хилийтархьама, бусалба нахана юккъехь, бусалба нах бекъа ца балийтархьама. Цуьнгахь власть хилла, шарӀица хилла иза, властех хилла иза, делахь шен малар дуй хьуна молуш хилла-кх иза. أما إذا كان البدعة, нагахь санна бидӀат далахь, я фискъал, я доккха къа далахь иза, تؤدي بصاحبها إلى الكفر, и шиъ, и деш верг, и бидӀат деш верг, и доккха къа деш верг, керстаналли чу вуьгуш валахь иза. Билггал долуш долу керстаналла, доккха долуш долу керстаналла. فلا تصح الصلاة, цунна тӀехь ламаз дан мегар дац кхунна. فالقاعدة, шариӀатский правило хӀун боху? الصلاة خلف الكافر, кафир стагана тӀехь ламаз дар, керста стагана тӀехь ламаз дар, لا تصح بالإجماع, Ӏеламнех барт хилла кхунна ламаз хуьлуш дац аьлла. وإذا صليت وجب, ахь ламаз дахь, أن تعيد الصلاة, хьуна тӀехь важиб ду кхунна юхадар хьайн ламаз, ахь керстаналла деш волчу стагана тӀехь ламаз ахь динехь, билггал керстаналла деш волчу стагана тӀехь ламаз дахь, вай ма-аллара, жахмиттан тӀехь дикъахь, масалан. مثل الوثن, масалан, Дела воцчу кхечуьнга кхойкхуш дуй хьуна, орца доьхуш Дела воцчу кхечуьнга, идолопоклонник ву-кх, масалан. Цуьнан тӀехь ахь ламаз дахь. Урок дӀаяьлча Дала мукъалахь жоьпаш лур ду вай. وهذا يوجد بكثرة في بعض البلدان. Дукха махкашкахь дукха хир ду хьуна. Масалан, Индехь, Инди йоцчу кхечу махкашкахь дуй хьуна, Пакистанехь, Ӏаьрб махкахь, кхечанхьа а дуй хьуна, тӀаккха доьхуш дуй хьуна. Кешнашна тӀе а гӀуьттий, цаьрга доьхуш, цара дуй хьуна дика а, гӀо дахьаш долуш санна, цара рицкъаш дахьаш долуш санна, цара доьзал бахьаш болуш санна, цара экзаменаш чекхбохуш болуш санна дуй хьуна, цара тӀемах дуй хьуна юхатухуш болуш санна керстанах дуй хьуна. Вай мегар ма дац и дуй хьуна. ТӀаккха я дуй хьуна церан дуьхьа, не дуй хьуна, царна тӀера сагӀа доккхуш, а церан дуьхьа урс хьокхуш, Делан дуьхьа ца хьокхуш дуй хьуна. Я дуй хьуна иштта чӀагӀонаш еш дуй хьуна, я царна тӀетовжуш, Далла тӀе болх буьллу-кх вай бусалба нах дуй хьуна. Цара, наоборот, царна тӀе болх буьллу дуй хьуна. Шайн жинашна буьллийла цара, шайн цхьана нахана тӀе буьллийла цара иза, оцу беллачу нахана дуй хьуна. ТӀаккха я дуй хьуна АллахӀ воцчу кхечун хьукманца хьукм до цара, я хьукме кхойкху цара. Ай, хьукм до, хьукме кхойкху цара. И кхойкхуш берш кхин а кхераме бу, АллахӀан хьукме ца кхойкхуш, кхечу хьукме кхойкхуш берш дац. أو يذبح لأوليائه, я дарурат долчу кхин хьал ду, ша отдельно дуй хьуна, хьакъ бусалбанех шарӀи долуш долу хьакъ юхадерзадар. أو, элира вай. Юха, لا تصح الصلاة خلفه, царна тӀехь ламаз дан мегар дац, и керстанаш шорта ду иштта, Ӏеламнаха хьахийна жайнаш чохь и керстанаш. وإن صليت وأنت لا تدري, хьуна ца хаьара-кх, масала, ламаз дина-кх ахь цунна тӀехь, хьуна хууш дацара-кх. ثم علمت, цул тӀаьхьа хии-кх хьуна, تعيد الصلاة, хьайн ламаз юхадийр ду хьуна ахь баха. Иштта, أو كان جهميا, я жахмит ву-кх и саг. Цо баха-кх: إن الله في كل مكان, АллахӀ массанхьа меттехь ву баха. Я АллахӀ цхьанна меттехь вац баха. АллахӀ ша Ӏарш лекхахь ву баха, الرحمن على العرش استوى. Цо дуй хьуна жахмитский идеологи царна баха шен. АллахӀ цхьанна меттехь вац. АллахӀ массанхьа меттехь ву баха. АллахӀа Къуръан чохь бохург инкарло до цо, я харц даьккхина цо. Я инкарло дахь кхераме ду, таъвил яхь кхин хьукм ду цуьнан, фискъан чу воьдуш ву иза. فهذا لا تصح الصلاة خلفه. ТӀаккха нагахь санна дуй хьуна, неправильное толкование яхь, тӀаккха дуй хьуна, меттиг дуй хьуна, таъвил еш и валахь, таъвил царна дуй хьуна, нагахь санна керстанал чу воьдуш йолу таъвил, толкование яцахь, цунна тӀехь ламаз дан мегар ду. Амма ламаз дан мегар дац цу имаман тӀехь, нагахь санна керстаналлин чу йоьдуш йолу, ай, цо и таъвил елахь цо йинарг. Как шиӀича ма-аллара Къуръан чохь, масалан, «وللآخرة خير لك من الأولى», аьлла Дала Къуръан чохь, сурату Духьа чохь. Эхарт де гӀолехь ду хьуна боху Дала Делан элчанга. А дуьненал а. Цара хӀун боху? ХӀа, Ӏаиша гӀолехь ю хьуна йоӀ саг йолуш йолу, Хадижатал а жер йолуш йолу. Хьовсийша, цара деш долу керстанал ду. Иштта и дуьйцуш волу сагана тӀехь ламаз дан мегар дац. ТӀаккха: «لا تصح الصلاة خلفهم فهم كفرة». Уьш керстанал деш бу-кх хьуна боху. ТӀаккха кху кхузахь хӀун боху хӀинца? أو قدري, къадарит валахь иза. Къадарит бохуш секта ю элира, кхин къадариташ предопределение галбевлла аьлла. «إن الله لا يعلم الأشياء قبل كونها». Адамана, масалан, дуй хьуна, хууш доцуш ду-кх хӀума хиллалц дуй. АллахӀана хууш дац боху-кх хӀума хиллалц. ХӀума хиллачул тӀаьхьа бен АллахӀана хууш дац боху оцу къадариташна. Цундела аьлла царах къадария аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къадариташ «مجوس هذه الأمة» аьлла. Огнепоклонникаш бу-кх аьлла, хӀокху умматехь болуш болу къадариташ аьлла. Царна тӀаьхьа хӀоттийна ламаз дан йиш яц кхунна боху. أو رافضي, рафидит валахь иза боху. Керстанал деш волу рафидит валахь иза ду. «لا تصح الصلاة خلفهم فهم كفرة». Уьш керстанал дина бу хьуна боху, царна тӀехь ламаз дан мегар дац хьуна боху. «فإذا صليت خلف الرافضي أو قدري أو جهمي», жахмиттан тӀехь, къадариттан тӀехь, рафидиттан тӀехь, я дуй хьуна, идолаш тӀехь дуй хьуна, я кешнашна Ӏибадаташ деш болуш нахана дуй хьуна, царна тӀехь ламаз дичахь, ламаз хуьлуш дац хьан, ламаз юха дан дезар ду хьан боху. «فلا تصح صلاة». وهذا المعنى قول المؤلف, хӀара дара-кх хьуна боху муаллифо, жайна яздина волуш, Шарху Сунна, тӀаккха Барбахари вуй, цуьнан жайни чохь аьлларг и дара-кх хьуна боху. «والصلاة خمس جائزة خلف من صليت خلفه إلا أن يكون جهميا». لأن الجهمي, жахмитта, вай элира-кх, АллахӀа, субхьанаху ва таӀала, цуьнан цӀераш йоцуш санна, просто цӀераш ю, маьӀнаш доцуш ду хьуна. Сифаташ ду, маьӀнаш доцуш ду хьуна. Кхетий вай? Иштта хьал до оцу жахмиташ бохуш долу секто ду. И жайнаш чохь даьржина ю и кхетам, жайнаш чохь даьржина ду и хӀума, и жахмитский идеология. Цхьаболчарна ца хаьа иза, ша юьйцург хӀун ю ца хууш, шен учитело боху олий тӀаьхьа воза цхьаверг ду. ТӀаккха иштта къадариташ, рафидиташ хьахийра вай. «وإذا كان إمامك يوم الجمعة جهميا», жахмит ву-кх хьан имам, масалан, хьалха волуш волу. И султан ву-кх, «فصل خلفه», вай элира-кх, цунна тӀехь ламаз дийр ду ахьа, хьайн кхераман хьокъехь лаьцна. Амма «وأعد صلاتك، وأعد صلاتك», хьайн ламаз юхадийр ду ахь боху, хӀунда аьлча кхерам болу дела, цо хьо хӀаллаквийр ву хьуна, ахь цунна тӀехь ламаз ца дахь, оцу султано ду, оцу паччахьо. «وفائدة من الصلاة خلفه مع أنك ستعيد الصلاة هي أن تأمن شره». Ахь цуьнах безопасность лоцу ахь, получается. Цуьнан безопасность лоцу ахь, иштта ламаз а до я. ТӀаккха: «لأنك لو لم تصل خلفه فيعاقب», цо хьуна таӀзар дийр ду, «أو تحصل فتنة بذلك», фитна хила там бу хьуна боху, «فصل خلفه ثم أعدها في البيت», юха хьайн чохь ламаз юхадийр ду ахь боху. Иштта хьал далахь, иштта цхьайолу меттигаш хуьлу, заманаш а еана. «أما إذا لم تحصل فتنة بذلك فصل في البيت ولا تصل خلفه». Амма иштта жахмит ву хьуна хаьа, иза керстанал деш волу имам вуй хаьа хьуна, оцу шахьар чохь. ТӀаккха дуй хьуна хьайн чохь ахь ламаз дичахь, кхин вац цига дуй хьуна, Дела цхьаъ веш саг вац хьо хьалхавала маьждигехь, тӀаккха Хьуна Ӏузр ю хьуна, хьайн чохь ламаз дан йиш йолуш ву хьо боху. وإن كان الإمام من السلطان وغيره صاحب سنة, нагахь санна суннат лелош волу имам валахь иза. Даже цо бидӀат дора аьлла цу имам ву, цу имаман тӀаьхьа а хӀоьттина ламаз дийр ду ахьа, суннатехь и мел ву, цуьнгахь долуш долу бидӀат, керстанал деш долу бидӀат дацахьа, цуьнан тӀаьхьа хӀоьттина ламаз дар бусалбанех Ӏакъидатах ду, тӀаьхьа хӀоьттина ламаз ца дар ша вообще, вай хьалха ма-аллара, бидӀат ду иза, хьо бидӀат чу веду ахь ца дахь. فصل خلفه ولا تعد الصلاة, тӀаккха ламаз дийр ду ахь цуьнан тӀаьхьа, юха ламаз ца деш, суннатехь и валахь хӀетте-ветте. بارك الله فيكم. Шайн хаттарш делахь хаттар де.